Cette vidéo décrit la pose de la trousse de remise à neuf complète pour petite pompe de Fill-Rite. Cette trousse convient pour toute la gamme de petites pompes. Avant toute intervention sur la pompe, libérez la pression de la pompe et débranchez l'alimentation électrique. Pour commencer, vous pouvez remplacer le rotor et le joint d'arbre. Démontez le capot de rotor et le joint, puis la clavette du rotor, le rotor et les palettes. Vous pouvez ensuite retirer le joint d'arbre de l'intérieur de la cavité. Retirez d'abord le circlip à l'aide d'une pince à circlip. Sortez ensuite les autres pièces à l'aide d'une pince à bec fin ou de crochets de petite taille. Le joint d'arbre est composé de 8 pièces. Il peut être nécessaire d'injecter de l'air sous pression par l'orifice de purge pour faire pousser les pièces les plus profondes. Vous pouvez à présent monter le joint d'arbre neuf. Posez les pièces dans l'ordre suivant. Grand joint torique, bague en carbone noir, bague à parier en acier inoxydable, petit joint torique, rondelle, ressort, rondelle. Enfoncez les pièces aussi loin que possible sur l'arbre du moteur. Il peut être nécessaire d'utiliser une douille à choc profonde. Posez le circlip en dernier. À l'aide d'une pince à circlip, placez-le sur l'arbre du moteur et poussez-le vers l'arrière jusqu'à ce qu'il s'engage dans la gorge. Une fois toutes les pièces du joint d'arbre neuf en place, vous pouvez monter le nouveau rotor. Glissez d'abord le rotor sur l'arbre du moteur. Vérifiez que le rotor est aligné sur l'arbre du moteur et insérez la clavette. Posez ensuite les palettes. Veillez à ce qu'elles soient toutes orientées dans le même sens. Placez ensuite le joint de capot de rotor neuf dans la rainure et vérifiez qu'il est bien en place. Chaque fois que le rotor est remplacé, le capot de rotor doit aussi être remplacé pour s'assurer qu'ils ont la même dureté. Vous pouvez à présent monter le capot de rotor neuf. En fonction de la trousse que vous avez commandée, le capot de rotor peut avoir 2 ou 4 trous. Alignez les trous du capot sur ceux de la pompe et serrez les vis pour l'attacher. Vous pouvez à présent remplacer la soupage de dérivation. La soupage de dérivation se trouve sur le côté du corps de pompe. Pour y accéder, retirez le capuchon de soupage de dérivation à l'aide d'une douille ou d'une clé plate. Vous remarquerez que le ressort de la soupage de dérivation sort en même temps que le capuchon. Retirez ensuite le joint torique. Ensuite, à l'aide d'une pince à bec fin, saisissez le clapet de dérivation à l'intérieur de l'ouverture et sortez-le. Vous pouvez à présent monter la soupage de dérivation neuve. Commencez par mettre en place le clapet de dérivation. Notez l'orientation du clapet. Il est essentiel d'insérer la pointe en premier pour que la soupage de dérivation fonctionne correctement. Posez ensuite le joint torique neuf. Veillez à ce qu'il soit bien en place. Placez ensuite le ressort dans le capuchon de dérivation et remontez le capuchon. Serrez-le à la main, puis continuez de serrer à la clé. Pour finir, vous pouvez remplacer le tamis et le joint d'admission. Pour accéder au tamis et au joint d'admission, vous devrez détacher la pompe de l'adaptateur de bonde. À l'aide d'une clé, desserrez et retirez les 4 vis. Mettez la pompe de côté. Retirez le joint et le tamis usagé de l'adaptateur de bonde. Essuyez les matières restantes. Pour monter les pièces de rechange, placez d'abord le tamis dans la gorge et vérifiez qu'il est bien en place. Un mauvais placement du tamis peut entraîner des fuites de liquide. Placez ensuite le joint sur l'adaptateur de bonde. Montez ensuite la pompe sur l'adaptateur de bonde et attachez-la avec les 4 vis fournies. Nous conseillons de poser les vis en alternance pour assurer une bonne assise du joint et de la pompe sur l'adaptateur de bonde. Merci d'avoir visionné cette vidéo d'installation de la trousse Fill-Rite.